He haka hei tautoko ake i te hapori o Ōtautahi. Nā te umanga o Super Shuttle me te iwi o Ngāi Tahu te kaupapa nei i whakaara ake, arā, kia haka ngātahi ngā tāngata o Tāmaki Makaurau, o Te Whanganui-ā-Tara, o Ōtautahi me Ōtepoti i te wā kotahi. Maraka, maraka, tenei te uru e Koutou nei ki hai mawhitiwhiti, ki hai marakaraka. Tenei te uru e Koutou nei ki hai mawhitiwhiti, ki hai marakaraka. Te Ūpokoru o te uru tere ko He po, he po, he a, ka oatia, Kia kaha hui! Ōtautahi! Maraka, maraka, tenei te uru te koutou nei ki hai mawhiti whiti, ki hai marakaraka, te upoko nui o te uru te he po, he po, he a, ka oatia. Ōtautahi! Kia kaha hui! O te poti i toa.